Laki di rumah urus anak, masak, Pak, manggaleh, Pak. Eh, rak jadi duo ko pitih ah, 10 ribu. Inyo 10 ribu banyak pitihnyo, Pak. Bialah awak manggaleh lontong sampai pagi, banyak pitih awak saketek. Ko ah. Di ma sekolah ko? Ko di situ, Tek, ah. Di ma ko jalannyo, nak? Dak nampak doh. Di balakang tu, ah. Tadi. Capek lah masuak. Capek lah, ambiak telepon, capek lah. Dulu, Tek, dulu. Bae masuak lah, Tek, dulu. Jan lah perawak. Dulu lah, Tek, dulu lah, dulu. Terus, terus, terus. Tek, beko lah. Yes, terus. Permisi, Pak. Yuk, masuk. Ambo orang tuo murid, Pak. Apo paralu? Oh, tadi suruahnyo ambo ambiak lapor, Pak, ah. Lapor anak ambo, Pak. Iyo, iyo, ko yo banyak tu urang ambiak lapor. Sia namo anaknyo, Bu? Oh, si Pendu, Pak, Pendu. Di rumah panggia Pendu, Pak. Pendu. Yo. Pak, siap, Pak. Namo panjangnyo? Pendu, nyo apak namonyo. Pendu Abdullah, Pak. Ah, Pak, caliak salah. Si Abdullah iko Siti Khotimah dulu. Deh, itu padusi, Pak, namo jantan. Ndak salah, Pak. Khotimah. Ah, Malin. Indak, Pak. Malin Kundang tu mah, Pak. Yo, itu namo anak ibu. Iyo, Pendu namonyo, Pak. Pendu. Nah, aduh, nah. Iyo, iyo bana Pendu tu. Iyo, Pak, caliak lah. Polah lapor saratuih sekian-sekian ngan Bu awak buka. Yo, Pak, caliak lah elok. Pasang kacamato, Pak, elok lu. Jatuah ko. Ah, kabua lu. Deh. Aduh. Cubolah tanyo lu, ndak, baoklah anak ibu iko. Yo, anak ambo tingga lo di rumah, Pak. Deh, malah ambo japuik. Ah, nak kirimnyo jo JNE paket ko, ah. Tapi dilipeknyo tu, Pak. Langsung kardus. Ah, japuiklah anak ibu lu, ndak dapek dek awak deh, lapor deh. Cubo cari namo lain ge, Pak. Sia namonyo? Siti Khotimah, yang jantan, Pak, nan tino doh. Bu, tak ado, Bu. Tolonglah ibu cari, Bu, baoklah anak ibu kiko. Ah, tau awak mukonyo, kan? Iyo, di siko anak ibu sekolah, eh. Iyo, Pak. Heeh. Nyo ngecek di siko sekolah? Nyo siko sekolah, awak masuak siko dulu, Pak. Ah, cubolah Bu kiko lu. Adi. Bialah ambo japuik anak ambo lu, Pak, ah. Ah, di, Bu. Ayo, pai, pai, Pak, ndak? Ndak, urang ka boi sekolah. Bu. Yo, Pak. Ayo. Sia lah namo si Pendu ko, Pak. Inyo manyuruah awak paniang awak mikia namonyo ko, ha. Sia lo. Pendi, capek lah, ambiak lapor, dak tau ge namo ang sia doh. Capek lah, mangan, capek masuak. Sia namo. Assalamualaikum, Pak. Ah, ko anak Bapak. Masuaklah, capek, masuak. Masuaklah. Capek lah. Masuak. Ko anak Bapak. Bapak sayang anak lah, anak Bapak lo. Weh. Ko anak? Iyo. Anak awak ko, Pak? Eh, ndak sasek ibu malahian ko? Sasek lah awak malahian, Pak. Ciek tu jo pabriknyo nyo. PT. Wah, iko ndak Pandu namo tu ko. Sia, Pak? Ko namo e Udin bin Kamalin. Ma lo Udin bin Kamalin dak, Pak? Yo, siko Udin bin Kamalin tu, ah. Itu namo awak. Ah, jadi si Udin ko dicaliak di lapornyo mangeleng-ngeleng kapalo awak dinyo. Ma tu, Pak, tangga apo, Pak, ko? Alah, atiko. Jadi, maniko, ah. Nan inyo tiok ujian, tiok merah. Anak kecek baparang merah tu, yo. Yo, Pak. Kuik nyo, Mak. Tu den lo nan kanai beko ko. Ndak, Pak. Nan ibu lah awak ampek kali awak agiah surek panggilan, baa ndak tibo. Ndak ado tibo, yo. Bilo lah Apak maagiah surek panggilan? Ndak ado tibo tangan anak doh. Oh, Malin. Baa ndak ado bagiah ka Mak surek? Takuik lah, Pak. Jadi, iko ndak bisa doh, Kak. Iko ko, ibu nak maurus anak ibu di rumah ko doh, yo. Baa lo Pak mangecek model itu? Tu urusnyo, makannyo bagai. Baa dek bisa merah, ndak baraja nyo di rumah. Lai satiok ari nyo baraja, Pak. Nyo awak sakolah kan untuak baraja jo Apak, mangkonyo Apak ajan. Ndak salah awak nilainyo merah, salah Apak jo tu mah. Nah, ndak bitu deh. Ko kalau di sekolah kami, Bu, eh. Kalau anak deh merah, ya, merah kasado, eh, dapek hukuman. Ambo lah Pak hukum. Baa ambo lah Pak hukum, ambo lah panek bakarajo di rumah tu, tibo dek anak ambo, ambo lah kanai hukum. Inyo nan merah dek Apak. Nyo kalau di sekolah ko, itu lo peraturannyo, Bu. Eh, nah, tu sekolah lo namonyo baitu tu, Pak. Ha, dek bahukuman pulo aden ko. Tu laki den makan di rumah, lai bahukum-hukum siko, ha. Ah, hukumannyo ko. Wah, tahu, Bu. Tenang, tenang lu, beko mah, geng. Iyo, bana ko lah. Iyo. Ah, nio sagitu doh. Iyo, tambah lah. Iyo, tambah, tambah. Pokok Ibu, kami hukum. Ah, di siko ado paket-paket hukumannyo, Bu. Tasarah Ibu mau ambiak paket bara. Jadi, ko hukumannyo, Bu. Paket partamo, pacu lari jo singo. Deh. Paket partamo tu dah, pacu lari jo singo. Tu, ko ado ko ah, cuci mulutnyo. Cuci mulutnyo manimbo aia tobek. Deh, tak ado nan lain tu, Pak? Ado paket kaduo, paket murah. Paket murah. Paket murahnyo baranang jo buayo. Tu paket murah tu, baranang jo buayo, cuci mulutnyo main congkak jo buayo. Baa lo caronyo tu? Kami duo paket. Nah, yang ma Ibu katuju paketnyo? Ndak ado katuju kaduonyo doh, Pak. Baa lo ka pacu lari jo singo tu, ha? Bantuak se bantuak singo kuok dek Apak. Ndak, Bu. Jadi, mari. Singonyo elok. Ha. Kadang-kadang. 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 Kalau nampak awak ndak elok nyo baa dek Apak? Nampak sia juo ndak elok sabananyo, Bu. Tapi kadang-kadang. Nyo, yo tasarah Ibu lah deh. Kalau nyo ambiak paket itu, ambiak, tapi memang harus diambiak Ibu paketnyo. Iko, si Malin ko merahnyo, yo merah kasadonyo. Sampai maijo merahnyo. Baa dek bisa merah sabanyak itu, ndak Apak aja anak awak di siko tu? Lah, iyo aja, tapi nyo ndak makan diaja. Iko ah, maijo, maijo, A B C D, merah. Deh. Merah nyo dah. Lari, olahraga, merah. Lari ajo nyo merah nyo. Ha, lai ko ha. Banyak. Ndak salah agiah nilai, Pak, tu? Ndak ado salah agiah nilai deh. Ko lah prosedur sekolah. Lah prosedur sekolah, lah prosedur. Ha. Baa lai tu tapaso Ibu manjalani hukuman tu? Ha? Ndak nio ado, Pak. Harus, Bu. Harus. Tu dari prosedur sekolah. Ndak bisa ndak. Jadi, itulah hukumannyo yang harus Ibu jalani dari prosedur sekolah kami, ya, Bu, ya. Harus dijalani. Baa dek awak lah nak Apak hukum? Ya, anak ko anak tetangga, anak awak ko doh, Pak. Nah, yo, kalau siko, baa dek harus awak lah nak Apak hukum? Hukumannyo itu pulo, ndak ado labiah mudah doh, Pak. Banyak karajo nan lain, Pak. Maurus laki di rumah, maurus anak, masak, Pak, manggal leh, Pak. Erak jadi duo ko, pitih 10 ribu, inyo 10 ribu banyak pitihnyo, Pak. Bialah awak manggal lontong sampai pagi, banyak pitih awak saketek. Ko, 10 ribu agiah adonyo, ado ka ado katai lain basakolah ko. Ko, ambiak apo nyaman surang, pai, pai. Ma, Ma, mari lalu. Woi, Ma. Amak-amak ajo lah ko bilo nak kawin jo apak, ha, ndak ado doh, ndak ado amak-amak pagi di rumah. Pai manggaleh, pai. Eh, ndak, ndak, bari kalua. Kira tanyo kami. Mas sekolah. Klep. Klep. Action. Action. Lai. Eh, ndak lah takana awak pandu, pokoknyo pandu-pandu namonyo. Pemain lama kita yang telah dipecat. Apa lu, ah? Ada ngerti. Ko ndak bisa ni, guys. Namuah ni, guys, ko lah payah. Action. Pandu, Pandu Abdullah, sia, Pak, Pandu Abdullah. Waduh, si Khotimah. Sepatu si, Pak, nama jantan. Erak jadi duo kopi ya, 10.000, inyo 10.000 banyak pitinyo, Pak. Bialah awak manggaleh lontong sampai pagi, banyak piti wak saketek. Ko 10.000 wak kareh katai di sekolah ko.